Us b'i' ex tzolom, naqak'e xsahil sa' eech'ool, sahil ch'oolejil cho'q eere ut naqak'e leek'ulunik sa' li xraqalil li tzolok a'in. Sa' li raqal a'in yooqo chi xtzolb'al li xcha'al li ochoch. Wi naqak'e reetal sa' li jalam-uuch a'in yooko chi rilb'al jun li ochoch ut wan junjunq li xtasalil. Ab'anan li xjolomil li qatzolb'al a'an xcha'al li ochoch. Qayehaq chi junsutaq xcha'al li ochoch. Ut xb'een naqil jun li patz'om, b'ar wan laawochoch? Naru neke'xpatz' qe laa'o, b'ar wan laawochoch? Ut chanru toosumenq? Naru naqasume sa' tenamit. Wi laa'in wan li wochoch sa' li tenamit ut naru ajwi' tinsume sa' k'aleb'aal. Chi jo'ka'in naqajultika wi' chik li patz'ok a'in, b'ar wan laawochoch? Laa'in tinsume sa' tenamit malaj ta ut sa' k'aleb'aal. Jun chik li patz'om, chanru laawochoch? Arin tinsume laa'in, wi li wochoch re tz'alamche', laa'in tinsume re tz'alamche' malaj ta ut re tz'ak. Qilaq wi' chik li patz'om. Koosuq'i chiqix, chanru laawochoch? Li wochoch re tz'alamche', li wochoch re tz'ak. Ma xkana chawu? Anaqwan toonume'q sa' xtasalil xsa' li ochoch. Naqanaw naq wan junaq ochoch malaj ta ut naq nawaklesiman junaq li ochoch, aajel ru naq li ochoch a'in tasb'ilaq xsa'. Ut chanru naqaye sa' li tzolok a'in? Xtasalil xsa' li ochoch. Wan jun li ochoch arin ut naqil naq li ochoch arin wan waqib' tasal xsa'. Ab'anan junaq li ochoch naru nawan oxib', kaahib', o', waqib', wuqub', lajeeb', li jarub' tasal tana wan chiqu xk'eeb'al chi sa'. Li xb'een xtasalil li ochoch li naqil sa' li hoonal a'in a'an li warib'aal. Qayehaq sa' komonil, warib'aal. Ma xawab'i chanru naqaye? Warib'aal. Wan aran reetalil li warib'aal. A'an li jun xtasalil xb'een li ochoch naru naqil. K'aru naqataw sa' li warib'aal? Sa' li warib'aal laa'o naqataw li warib'. Li warib' nokooxik wi' chi hilank naq na'ok li q'oqyink. Naqataw ajwi' li xna'aj t'ikr. K'aru xk'anjel li xna'aj t'ikr? Aran naqaxok chixjunil li qaq' li naqoksi chi wulaj wulaj. Aran naqataw ajwi' li isb'. Ab'i chi us, isb'. Naqataw ajwi' li meex. Aran naqil ajwi' li sok jolom. Wi nokoosuq'i chiqix, aran naqil laa'o k'aru naqataw sa' li warib'aal. Sa' li warib'aal naqataw warib', xna'aj t'ikr, isb', meex, sok jolom. Jun chik li xtasalil sa' li ochoch a'an li k'uub'leb'aal. Qilaq chi us li k'uub'leb'aal. Wi laa'o wanko sa' k'aleb'aal, li qak'uub'leb'aal re tz'alamche'. Ut li wankeb' sa' tenamit, li k'uub'leb'aal neke'roksi a'an re tz'ak. Sa' li k'uub'leb'aal naru naqataw li k'a'aq re ru jo' li uk'al. Li uk'al aran nayaalo' wi' li tzakahemq. Naqataw ajwi' li k'uub'. Li k'uub' nak'anjelak re xtz'ub'ankil li xam chi wulaj wulaj. Aran sa' li k'uub'leb'aal naqataw ajwi' li k'il. Li k'il nak'anjelak re xk'uub'ankil li wa. Aran naqataw ajwi' li nimla sek' re wa'ak. Nimla sek' re wa'ak chanko. Naqataw ajwi' li sek' re uk'ak. Naqataw ajwi' li perpookil sek'. Xyi kab'l. K'a'ru naqataw sa' li xyi kab'l? Naqataw li tem, li meex, li pospookil tem. Jun chik li xtasalil sa' li ochoch a'an li atinob'aal. Qilaq reetalil li atinob'aal. Wi wanko sa' k'aleb'aal, jo'ka'in li atinob'aal. Ab'anan wan naq nokooxik sa' li nimha' chi atink. Wi wanko chire li palaw, jo'ka'in li atinob'aal. Wi wanko sa' tenamit, jo'ka'in rilb'al li atinob'aal. Qayehaq sa' jun komonil, atinob'aal. Sa' li atinob'aal naqataw li ha', xab'on, jib'al ix, uk'al, jelookil kaxjoom, xiyab'. K'a'ru a'in naq nakak'oxla? Naq xawil xnaq tana sa' aach'ool. Ab'anan a'in li xk'ab'a' a'an xb'onol ismal. Ut a'in jun li k'iila paay chi k'a' re ru naqataw sa' li atinob'aal. Qayehaq chik jun sutaq xb'onol ismal. Xokleb'aal. Ye chik jun sutaq xokleb'aal. K'a'ru naqataw sa' li xokleb'aal? Kaax, k'aam, malaj ta ut b'aqb'il k'aam, tasal hu, maal, su, champa, perel hu, k'aleb'aal ch'iich'. Taab', koxtal, hal, kenq', tul, Punit, aap, puub'. Chixjunil li k'a' re ru a'in li yooko chirilb'al, a'an li naru naqataw sa' li xokleb'aal. Anaqwan qayalaq rix li xqatzol. Sa' li ajl jun naqil ut naxye chi jo'ka'in: Sa' linperel hu tintus li junjunq xtasalil li ochoch ut li k'a' re ru wankeb' chi sa'. Ut sa' li ajl wiib' naxye: K'anjel, qayalaq rix li xqatzol. Tinjalam'uuchi junaq li ochoch, tintz'iib'a jarub' tasal ut li k'a' re ru wankeb' chi sa'. Jo'kan b'i', cheb'aanuhaq leek'anjel chi sa sa' leech'ool. Ut naqaj ajwi' xjultikankil eere naq sa' li tzol'leb' a'in wiib' oxib' ajwi' li xtasalil li ochoch xqil, a'b'anan wan xkomon. Ut li xkomon a'an yooqo chirilb'al sa' junaq chik li xkab' raqal li tzolok chirix li xcha'al li ochoch. B'antiox eere.